Weetst du daut, daut diene Sinden sent vejäft? Hast du Fräd met Gott? Hast du de Heilsgewissheit? Weetst du daut, daut du jerat best? Hast du daut kloa? Kaust du sajen: Jesus haft mie aunjenomen? Yes, hallo. Mien Nomen es David Dirksen. Dit es Licht fa mien Stich Podcast, wua wie met junt toop de Bibel deepa kjanen lieren. Vondoag well wie räden äwa Deemoot. Un Deemoot, daut daut nich Radunk es. Dan wudd jie veleicht froagen: "Na, waut meenst du?" Oba wan wie kjikjen, jo, Deemoot, de aundre Sied von Deemoot es hoochmootich, nich? Gott, dan wudd jie sajen veleicht: "Oh, Gott jleicht nich een hoochmootja Mensch." Stemt. Gott well, daut wie deemootich sent. Oba Deemoot kaun ons nich raden, nich? Eemol, wan wie kjikjen, väle Menschen, dee haben veleicht, dee wudden jleichen, ooda dee jleichen een deemootjet Läwen to haben, deemootich to läwen, veleicht met een Auntrakjen. De Bibel lieet daut uk. Wie sellen ons natieelich auntrakjen, daut es uk aula fein. Väle Menschen denkjen veleicht, stell läwen, dan woat Gott veleicht honoring. Un daut kaun uk. Oba wie wellen vondoag seenen, en waut fa een Wajch daut oba nich kaun. Veleicht denkj wie krakjt äwa dise Deemoot. Jo, wie sent deemootich, nich? Veleicht wudd wie sajen: "Ekj sie deemootich, wiels ekj foa doch een oolen Truck. Un wiels ekj een oolen Truck foa, dan sie ekj deemootich." Ooda veleicht wudd wie sajen: "Ekj bruck Schlaubbeksen un doamet sie ekj deemootich." Daut kaun, oba best du? Wiels daut es, waut wie nanen de stelle Huachmoot. Daut es een Wajch huachmootich, wäajen wan wie ons dan rajchtfoadjen, wan ekj met oolet tofräd sie, ekj sie met veleicht de aundre dan aula soo, oba ekj sie met väl Eefachheit tofräd, daut wie ons rajchtfoadjen met daut, daut es Huachmoot, daut es de stelle Huachmoot. Soo, de Froag es, kaun een Mensch deemootich sennen un oba nich jerat? Daut es de Froag, waut wie ons wellen froagen. Soo, de Froag es, es dit: Kaun een Mensch deemootich sennen un oba oppem Wajch no de Hal, aundre Wieed sajen? Jo, soo aus wie jrods jeseenen haben, väle Menschen, dee doonen sikj rajchtfoadjen met soo aus see läwen. Daut rieekjt veleicht too. Un wan see soo läwen, veleicht woat Gott Jnod haben, noch mol, wan wie ieescht ver Jesus stonen, nich? Oba wan wie denkjen, dise Dinja, daut soo un soo trakj ekj mie aun, dan sie ekj deemootich. Un doamet woat Gott veleicht noch mol Jnod haben, dan es daut, daut du die woascht em Himmel dan schaufen. De Bibel lieet daut gaunz kloa, wie kjennen ons nich dän Wajch em Himmel schaufen, nich? Un daut es uk een Wajch huachmootich, wäajen Huachmoot, daut deit sikj selfst puchen. Un wan wie puchen met, woo eefach wie daut haben, wan wie puchen met, woo ekj mie auntrakj, wan wie puchen met, ekj sie deemootich, daut es Huachmoot, daut es nich Deemoot, daut es faulsche Deemoot. Un wan wie disen Wajch jleewen, daut wie woaren veleicht soo, woo wie ons auntrakjen, dan woat Gott veleicht noch mol Jnod haben. Ooda ekj woa een oolet Foatich foaren, veleicht een Datsun ooda een oolen vebrukten Truck. Dan woat Gott mie opphäwen. Daut es nich, woo Gott kjikjt. Daut kaun sennen, oba es daut werkjlich? Woo, met waut von Hoat-Enstalunk es daut? Un wan wie dän Wajch proowen ons em Himmel schaufen, dan ha wie goanich Fräd en ons Hoat. Daut jeft goanich Fräd. Un väle gonen derch de Jedanken, wan wie en dän Wajch läwen. Väle Menschen gonen en de Jedanken derch, daut veleicht sie ekj goanich goot jenuach. Ekj proow aul mien Bastet. Ekj doo aul soo Papa daut well han, met auntrakjen. Ekj doo mie aul Schlaubbekjsen auntrakjen. Ooda ekj doo aul een Schaldüak brucken, soo aus Mama mie daut jelieet haft. Un oba doch kjemt dise Jedanken, veleicht sie ekj goanich goot jenuach. Ooda väle jleewen, veleicht woat Gott mie aunnämen. Ooda veleicht woat Gott mie nich aunnämen. Un dee twiewlen emma aun dit. Daut, dee han goanich Fräd äwa dit. Un väle jeft daut de Jedanken, daut ekj hop, ekj ha jenuach jedonen. Ekj hop, ekj ha deemootich jeläft, daut dit woat halpen. Oba Gott well goanich han, daut werkjlich soone, waut doa jleewich sent, daut dee sellen en dit Läwen, daut emma, daut dee nich uncertain es, nich? Un een Mensch, waut doa werkjlich wadajebuaren es, dee haft dis Fräd met Jesus. Dis deepa Fräd es doa met Jesus. Wan wie dän Wajch denkjen, daut dis Deemoot, veleicht woat daut noch mol toorieekjen. Ekj doo jedocht, ekj sie veleicht een Sinja en de Kjoakj, ekj doo aul dise Dinja doo ekj. Un doamet proow ekj deemootich to sennen. Veleicht saj ekj, ekj halp Oame. Daut es, wan wie denkjen, daut wie ons wellen nenschaufen em Himmel, dee Wajch, daut woat nich Fräd brinjen. Wan Deemoot ons kunn raden, dan haud Christus uk nich brukt komen. Oba wie finjen Bibelvarschen, waut ons soo kloa lieet, daut de Radunk, daut es een Jeschenkj von Gott. Daut es een Jeschenkj von Gott. Wie seenen, daut es väle Städen, daut es een Jeschenkj von Gott. Wan wie kjikjen, bläda mol met mie toop met no Efeesa 2, Varsch 8 un 9. Efeesa 2, Varsch 8 un 9, sajcht et dit: Jie sent derch Gott siene Jnod jerat. Wiels jie jleewen, daut es nich derch june Woakjen, daut es een Jeschenkj von Gott. Daut es nich ut Woakjen, soo daut kjeena Uasoak haft, sikj selfst to lowen. Soo, eemol seenen wie hia, daut es, jie sent derch Gott siene Jnod jerat. Nich derch oolet Foatich foaren. Nich derch aundre halpen, daut jleewen, veleicht woat Gott Jnod han derch daut. Nich derch Kjleeda brucken, waut wie jleewen, Gott woat jefällich sennen. Jo, wie sellen ons natieelich auntrakjen, soo daut onse Kjarpasch bedakjt sent. Secha, wie sellen modest auntrakjen. Daut es wichtich, de Bibel lieet daut. Oba waut es ons Drief? Un daut, nich? Un dan sajcht daut, daut es nich derch june Woakjen, daut es Jeschenkj von Gott. Dit Jeschenkj, nemst du daut Jeschenkj? Weetst du, waut een Jeschenkj es? Daut du daut kaust aunnämen fa die? Deist du em Hoat jleewen, ooda bloos hia bennen jleewen? Hast du daut kloa? Hast du Fräd? Dan sajcht et, daut es nich ut Woakjen, soo daut kjeena Uasoak haft, sikj selfst to lowen. Soo nich ut Woakjen. Waut säd wie ieescht, waut wia Huachmoot? Daut es lowen, sikj selfst lowen, nich? Un wan wie denkjen, selfst lowen hia, wan wie sajen, wie sent deemootich wäajen wie aul dise Dinja doonen, dan es daut Huachmoot, soo aus wie hia seenen. Ekj hab jeseenen. Soo jo, eemol es daut, wie sent ut Jnod jerat, em Gloowen, un nich met Woakjen, nich met dise Dinja doonen. Deemoot es goot, es goot. Deemoot es goot, vestot mie rajcht. Oba Deemoot kaun nich Sind reinjen. Bloos Jesus Christus kaun daut doonen. Soo, wie haben de Bibelvarsch en Reema 3, Varsch 23, daut sajcht, wie komen rein aula kort. Ekj kom kort, du kjemst kort, rein aula kjemt kort. Bloos Jesus es nich kort jekomen, oba äwent aule Menschen komen kort. Soo jo, eemol es daut de Radunk, dee es aun waut Christus jedonen haft aum Kjriez, nich waut wie jedonen haben. Daut es auleen derch Jesus Christus. Un mie jankat noch eemol een Varsch met junt toop läsen. Reema 10, Varsch 9 un 10. Un sajcht es dit: Wan du met daut Mul Jesus aus Herrn bekjanst un jleefst, daut Gott am vom Doot oppjewakjt haft, woascht du seelich. Oba wäa vom Hoaten jleeft, woat jerajcht, un wäa met däm Mul bekjant, woat seelich. Eemol seen wie hia, de Radunk, dee es met Mul Jesus aus Herrn bekjanen, ons unjastalen, daut Christus es nu Herr. Dan hab wie jleewen, daut Gott Jesus vom Doot oppjewakjt haft. Nich bloos daut hee jestorwen es, oba hee es oppjewakjt. Un dise Krauft es von dee un kaun en die sennen. Wan du daut jleefst. Un wäa von Hoaten jleeft, soo von Hoaten, nich bloos hia em Kopp, oba wie haben daut en ons Hoat kloa, wie weeten daut. Daut meent, wie weeten daut, dit aula, nich? Dit es werkjlich, wie haben Gloowen doaraun. Dee woat jerajcht, un wäa met däm Mul bekjant. Un von Hoat bennen es, daut met Mul bekjant deit, dee woat seelich. Soo, em Gloowen es daut. Soo, eemol de Schwoapunkt hia es daut em Gloowen deep aunnämen, daut weeten, waut Jesus Christus jedonen haft fa die un fa mie. Daut es een Jeschenkj von Gott. Soo, eemol de Bibel, wie finjen daut aulawäajen daut, krakjt soo aus wie ieescht dise, wie haben dise Varsch jeseenen, wie sagen ieescht Efeesa 2, Varsch 8 un 9, daut es een Jeschenkj von Gott. Soo, de Bibel deit eemol die enloden vondoag. Woa wie nich truen, opp dit ons Vetruen saten. Daut, soo aus wie ons oppstalen, met Kjleeda, wäajen, wan ekj veleicht Schlaubbekjsen bruk, ooda ekj bruk oole Foatieja, ooda ekj bruk waut emma daut kaun sennen, fa Kjleeda, soo es daut. Daut es nich, waut ons raden deit. Woa wie nich ons Vetruen opp daut saten, wäajen dan woa wie ons sea täuschen, noch mol un jan Dach. Oba woa wie ons Vetruen gaunz opp Jesus Christus saten. Woa wie daut gaunz doaropp saten. Soo eemol es daut, jankat mie noch een Varsch met die toop to läsen. Dit es een wichtja Varsch, daut wie met deepa kjikjen aun dit. Daut es 1. Johanes 5, Varsch 13. Sajcht: Dit schriew ekj junt, Johanes schrift hia, dit schriew ekj junt, dee jie aun Gott sienen Sän jleewen, daut jie weeten, daut jie daut eewje Läwen haben. Soo, ieeschtens es daut, hee schrift et, daut, wan jie aun Gott sienen Sän jleewen, deep em Hoat jleewen, daut jie daut weeten, daut jie daut eewje Läwen haben. Soo, dan es daut, daut Jleewen aun Jesus, dan kjenn wie daut weeten, daut wie daut eewje Läwen haben. Weetst du daut vondoag, aus du eewje Läwen hast? Es dis Gloowen aul soo väl deep jegonen, daut du daut weeten deist von em Hoat? Weetst du daut, daut diene Sinden sent vejäft? Hast du Fräd met Gott? Hast du de Heilsgewissheit? Weetst du daut, daut du jerat best? Hast du daut kloa? Kaust du sajen, Jesus haft mie aunjenomen? Ooda sajchst du noch emma, wie weeten daut nich, aus Jesus mie haft aunjenomen? Hast du eenen aundren Senn, hast du een nieet Läwen? You know, wan ekj denkj aun, krakjt dit, daut, dis Deemoot. Deemoot es irjentwaut, waut hia raunkjemt. Daut es eene Frucht von de Bekjierunk. Daut es nich de Wartel von de Bekjierunk. Jesus Christus es de Wartel von de Bekjierunk. Un Deemoot es de Frucht. Yes, Deemoot es de Frucht, daut es waut hia raunkjemt. Dan unjastal wie ons unja Jesus. Wan wie dan uk noch dise oolen Truck foaren, oba dan kjenn wie nich mea sajen, ekj doo daut wäajen veleicht waut Jesus Jnod haft. Dan kjenn wie nich mea sajen, wan ekj Schlaubbekjsen bruk, dan daut es waut, veleicht waut Gott Jnod haft. Dan bruk ekj dee, wäajen ekj weet, wäa ekj en Christus sie. Dan bruk ekj nich mea sajen, jo, wan ekj Schauljoak bruk, daut es veleicht waut Christus dan nu, waut Gott daut aunseenen aus goot. Oba dan kjenn wie daut, wie doonen daut bloos, wäajen wie brucken daut nich. Soo eemol es de, wan eene Persoon biem Jleewen blift un dise Deemoot hecha aus Christus, dan es doa dit bennaschte Vedaumnisjefeel. Ekj woa daut noch mol nich sennen. Woa daut noch mol nich sennen. Eemol well ekj een Varsch, noch een Varsch met junt toop läsen. Daut es en Johanes 3, Varsch 18. Johanes 3, Varsch 18. Wäa aun am jleeft, woat nich jerecht woaren. Wäa oba nich jleeft, es aul jerecht, wiels hee nich aun dän Nomen von Gott sienen eensjen Sän jleeft. Soo, wäa aun am jleeft, woat nich jerecht woaren. Daut es eemol kloa hia. Wäa oba nich jleeft, es aul jerecht. Soo, wan wie jleewen aun dise goode Dinja doonen, daut veleicht waut Gott noch mol Jnod haft fa ons derch daut, dan sent wie jerecht. Un daut brinjt ons nich Fräd. Soo aus ekj aul säd, daut deit en ons Hoat, daut deit daut schwoare Hoat jäwen, like, woat daut noch mol nich sennen? Wan ekj deemootich sie, woo väl mott ekj deemootich sennen? Woo sea schauft daut, bat Gott mie woat aunnämen? Soo, eemol noch een Varsch. Dit es de latste Varsch, waut ekj met junt well toop bekjikjen. Daut es, wan wie aun denkjen deeden, waut Jesus deed. Daut es en Johanes 19, Varsch 30. Un doa well ekj äwent jlikj nu oppblädren, oba ekj wudd jlikj mau dee Varsch oppschlonen, Johanes 19, Varsch 30. Johanes 19, Varsch 30. Doa soo es daut, wua Jesus sienen Kopp hanjeef, hee säd: "Es ist vollbracht." Nu es daut aula foadich. Daut es foadich. De Sinden sent betolt. Du brukst nich mea aul dise goode Dinja doonen, toom jerat woaren. Du kaust jerat woaren derch Jesus Christus. Un wan du ieescht jerat best, dan woascht du dise goode Dinja doonen. Dan es et nich mea, mott ekj, woat daut noch mol jenuach sennen, oba dan kjenn wie daut weeten, daut Jesus Christus, daut es daut Woakj, waut passieet es fa mie un fa die, fa eewich. Soo, eemol well ekj sajen, wan du veleicht wurscht jleichen met wäm to räden, wie woaren ons Phonenumma hia bie, un wie woaren wellich met die räden, wan du irjent Froagen hast äwa irjent een Dinkj. Veleicht hast du een schwoaret, belodet Hoat, daut du wurscht jleichen wäm metdeelen. Roop ons aun, wie woaren ons Phonenumma hia bie. Gott säajen, bat daut näakjste Mol.